Ngamalungu amane osapho olunye nathe adutyulwa ziyabulawa phezolo ePort Shepstone KwaZulu-Natal ngethuba lemibhiyozo yokwamkela unyaka omtsha. Usekela mkomishinala wamapolisa kuzwelonke uTibelo Musiki uthi ngabarhanelwa abangaphaya kwama-900 abanjiweyo phezolo eGauteng. Iphondo laseGauteng lamkele iintsana ezisixhenxe ngolusuku lokuqala lonyaka omtsha, kodwa ojongene nezempilo kweli phondo vakalise inkxalabo ngokukhulelwa kwamantombazana aselula kweli phondo. Singonondaba benu siniphathele eziteketeke ukanti ndiziphaka noPhumza Sikhumba ositolikela ngolwimi lwezandla. Molweni ekhaya. Ngamalungu amane osapho olunye nathe adutyulwa abulawa phezolo ePort Shepstone KwaZulu-Natal ngethuba lemibhiyozo yokwamkela unyaka omtsha. Usapho luxhalabile ngesisiganeko. La ekhaya kungenabantu bezo ngokuzwa kwami kuthiwa bebefuna imali, bangena bazodubula ubhuti wami uSicelo nomama nodadewethu ababili. Imali abayitholanga, umakoti kubo kumshanga obhushu nje, bemshanga impama zobhushu befuna le mali, bemsusa ngale kwelinye ikamero la aqale khona badubula khona umyeni wakhe omfowethu, base bamqhuba-ke bemzisa ngala endlini enkulu beza kulaba abanye bebelele ngala. Ngokuzwa kwami sengila ekhaya, umakoti echazela umseshi uthe akhona ama-phone call abengena kumfowethu, kodwa thina njengomndeni besingakaze sikuzwe lokho. Kodwa la kumseshi ukushilo lokho ngoba uzwavezana nokuthi icala ulivulile eShepstone lokuthi khona abebefona obefona efonela umyeni wakhe emsabisa ngokumbulala. Linconyiwe igalelo lamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal inkulu baphathiswa yeli phondo uThami Ntuli. Okukuza emveni kokuba kubanjwe omnye unqalintloko nekholeleka ukuba usebenza nabanye ukophula umthetho. Abakwantsasana banqinile ukuba kungoku nje kukhangelwa abanye abandakanyekayo. Sele kubanjwe abanye abantu ababandakanyekayo kwizenzo zolwaphulo mthetho KwaZulu-Natal. Umkomishinala wamapolisa eKZN uNhlanhla Mkhwanazi uthi basezithendeni zabanye ababandakanyekayo. That shop was robbed of their cell phones by this group of men. And when they took one of the employees of that establishment or that outlet, and when they were going away with that person, luckily there were a lot of police patrols around. So the police picked up that something was happening, they responded. That's why the arrest happened immediately, and the recoveries of some goods that were stolen happened. Inkulu baphathisa kwelaphondo uThami Ntuli uyincomile indlela asebenza ngayo amapolisa elaphondo. Quite proud of our men and women in blue who are doing a work, and we thank them for the wonderful work that they are doing. Even the team that is doing rescue or the rescue team here, they are doing a good work. As the provincial government, we're happy with the work of the police that they are doing during this season. We have even been briefed that the crime stats comparatively, they have significantly shown some decrease. Ukande Mpuma Koloni ukutshona komuntu kwilwandle lasePort St Johns akubanqandanga abanye abahlali ukuba baye kweli lwandle. Ndifike izolo apha ndifikele eMampondo. Khange oko ndifikile andikhange ndibone ingxaki, kumnandi kakhulu eSajonisi, sigadiwe, si-protected nje, i-lifeguards sikhona zisigadile. Kukabikho ngxaki oko sifikile kwayizolo. Senditsho ewe izikhalazo zona soze zingabikho kwabanye abantu ngendlela beva ngayo, kodwa kuthi kusemnandi. Ukanti kulindeleke izinto zibuyele esiqhelweni kule veki. Usekela mkomishinala wamapolisa kuzwelonke uTibelo Musiki uthi ngabarhanelwa abangaphaya kwama-900 ababanjiweyo phezolo eGauteng. Amapolisa bevala indlela kulo lonke eli susela ekuqaleni kweeholide zehlobo
uMusikedi uthi abo babanjiweyo kubo kuquka nemigulukudu ebekudala ifunwa. There are other groups of ours that are also doing the tracing and tracking of the wanted suspects, as we know that this time people are not at work, others have flown to your outside provinces that are not your economic provinces like Gauteng, KZN and Cape Town. So those operations are ongoing here in Gauteng. Yesterday, since the start of that operation of tracing of the suspects, up to today at 3 o'clock, they have arrested 900 for various crimes that were committed. In the country, we have close to 153,000 persons that were arrested since the start of the festive season operation. And it is ongoing, and we will continue with what we are having. Ubanjiwe umqhubi wesinye sesithuthi ebesigaxeleke engozini ngalentsasa eMpuma Koloni. Kule ngozi ngabantwana ababini abaye basweleka ze konzakala omnye ngethuba kunquzulana izithuthi ezimbini ngentseni yanamhlanje phakathi kwaseMonti naseQonce. Kuye kwavulwa ityala lokubulala ngaphandle kwenjongo. Okanti ke amagosa kweliphondo aphinde abongoza abaqhubi kuba baqaphele ezindleleni njengoko kubangela ixhala elikhulu ukuqhuba kwabantu bediniwe kwaye besenza oku ngokungakhathali. In the incident that we're talking about, the one that happened in the early hours of this morning, the driver of that vehicle was found to be way above the legal limit of alcohol consumption on the road. As a result, he's under arrest on drunk driving and reckless driving. And of course, he will later face charges of culpable homicide as well. And those are the dangers of getting behind the wheel under the influence of alcohol. They have rippling and long-term effects on criminal records and things like that. For a 30-year-old to go through life with that criminal record in a province where there is a challenge of employment rate, and now you are limiting those chances through a criminal record due to drunk driving and reckless and negligent driving, it's not a wise thing to do. For those who may be listening now, we are urging you to stop getting behind the wheel under the influence of alcohol, because the consequences of that are very dire to your future as well, and may limit your prospects in future. Igunya abantu elilawula imida kweli lithi lilungele inkqubo yokuhlola abantu abaza kubuyela kumakhaya abo njengoko sifikelela esiphelweni iiholide zehlobo. Ngaphambilini ke intatheli yethu uMweli Masilela usenzele le ngxelo ekumda iBait Bridge phakathi kweli nelizwe laseZimbabwe. Labo lababuke kusebenza kwemingcele eNingizimu Afrika iBorder Management Authority bathi sebakulungele ukuthi basebende ikakhulu njengoba abaningi abantu abaphumile kule live laseNingizimu Afrika baya kulamanye amave sokulindeleka ukuthi njengoba babuya baphinze babuye ngesibalo lesisedula. Ake sikhulumisane ke nalomunye wabaphathi bayo iBorder Management Authority ukuthi sive ukuthi ngabe sebakulungele nganani kwenda leyo msebenzi. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho nguJoyce Sibanyoni. Ngabe simo sinjani yini abantu abakulenzela ikakhulu njengoba sekulenzeleka ukuthi babuye eNingizimu Afrika? Ngiyathokoza Mhathi. Engakusho umsakazi ukuthi singeba kwa Border Management Authority eBait Bridge border post. We have seen sibonile inamba yama travelers yalaba abadlulako baya eMozambique ikhuphuka ngenani eliphezulu kakhulu. Ngalesi sikhathi unyaka uphelile ngo2024 bese process 289,180, but ngo2025 from ngezi 11 zaka December kuze kufika isikhathi sanamhlanje sesiprocesse sidlulise 328,855 kudlula inani elingange 39,000. Lokho kuyasho ke nathi ukuthi angeke iplan lethu lisafana neplan lasekuqaleni, kusho ukuthi mangabe besifake amaphoyisa wenani elithize kubiza ukuthi siwakhuphule kancane ngoba the very same number lesiyiprocessile idlula iye eMozambique sikulindeleke ukuthi ingaphindele ekhaya. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Loyo ke nguJoyce Sibanyoni lokhuluma akhulumela yona iBorder Management Authority. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lodelethelwa iNewsroom Africa ngingoMweli Masilela eBait Bridge border post.
Nanjengoko ilizwe libhiyozela unyaka omtsha ka-2026 likwamkela intsana nezizelwe ke namhlanje. Ukanti isibhedlele iLeratong samkele iimveku ezisixhenxe emva kwentsimbi ye-12 ezinzulwini zobusuku. Kwiphondo laseNtshona Koloni kwamkelwe umntana oyinkwenkwe kwisibhedlele sokubeleka eMowbray. Ukanti amagosa ezempilo athi lilonke inani labantwana abazelwe namhlanje kweli phondo laseNtshona Koloni lizakhutshwa ngomso. Kulonyaka umtsha zimveku ezisixhenxe ezithe zamkelwa kwisibhedlele iLeratong eKrugersdorp kwiphondo laseGauteng. Kwaba bantwana amantombazana 6 ze ibe inkwenkwe enye. Oyena mdlezana omncinci kunabo bonke yintwazana eneminyaka eli-18 kwesi sibhedlele, kwaye oku kuxhalabisa kakhulu abasemagunyeni ngokukhulelwa kwamantombazana aselula. Ukanti ezimveku zenze isankxwe ngethuba zikhala emva kokuzalwa kwazo, kwaye oomama babantwana abakwazi ukuzibamba imincili. I've been here since from Monday. Then I gave birth today in the morning. Yes, and the experience was amazing actually, even though it took long than expected. But other than that, it was a good experience. It's Impilo Entle of it. That means a beautiful life. Plus, she was born on the first day of the year, so hopefully it's going to be Impilo Entle vele along the way. My labor was very long because I was admitted, I think it was around 12 o'clock on the 31st. Then the pain started at 1 a.m. on the 31st. Then I delivered at 5 to 4 today, this morning. So it was very traumatic experience, but anyway, I'm so excited because now I have my bundle of joy. Zindle and my princess. The name is Princess, so I'll call her my princess. Isebe lezempilo lidlulisa izipho livuyisana kunye nomama babantwana. That process of you and the child bonding when you do that. So ngava abantu bethu sukumncancisa banamabele amade abamade lamabele lana aba right, but again kune certificate ezosithola i-road to health. Umphathiswa ukwagxininise ukubaluleka kokuncancisa ibele ebantwaneni. We are excited to have babies in our ward because it's a blessing to us and the joy in us, on this day to receive babies on a new year. So it means now we are starting a new year, hopeful that we are having leaders and that will lead our country. And, we are guiding even the mothers on the health education. Kusenjalo kwiphondo laseNtshona Koloni kuzalwe umntwana omnye. Le mveku izalwe ngentsasa namhlanje yinkwenkwe, kwaye kulindeleke ukuba inani elipheleleyo labantwana abazelwe namhlanje likhutshwe ngomso. Abezohlangulo eGauteng bebengxangile nezixhobo zabo zokuhlangula abo banokuthi bagaxeleke kwingozi kuquka nezidubedube ezinothi zigqithe nemiphefumlo. Umphathiswa wezempilo eGauteng uNomanto Nkomoralehuko uthi sele kukho umahluko kwindawo yaseHillbrow kumbindi wesixeko saseGauteng nedume ngeziganeko zolwaphulo-mthetho. Bebeqhube befohlela abezohlangulo kwiphondo laseGauteng izolo nje phambi kokuba kukhala isithonga sokwamkela unyaka omtsha. In terms of our manpower that we've deployed, all the districts are covered with manpower. We have ambulances rostered, we have rescue vehicles rostered. You might have seen that our EMS teams have also been part of the rescue operations with the fire departments, with the SAPS in terms of water rescue. So they're also on standby because of the rainy season. We have prepared more than 68 vehicles that are able to respond whenever we are needed. We've got more than 150 forensic officers who are on standby. As you can see already, there is few of them that is here today. We also have vehicles that are also running on the road to make sure that the traffic flow in major routes in Gauteng are not being disturbed or delayed because of the delay of the forensic pathology service to come and collect whatever body that is there. Umphathiswa wezempilo eGauteng uthe eliphulo susela oko laqalwa kwiminyaka emine eyagqithayo uyabonakala umahluko. We're sitting at 98% in terms of our response, and we need then to make sure that whoever
we receive the call, we are able to assist that person. But good thing is that, again, we are linking this command center with the hospitals. That's why you are able to see when an ambulance is moving to Chris Hani Baragwanath Hospital. In fact, there is another app that we have that indicates to them that don't take your patient to Para, you don't have beds there. Kundaba zethu ku-Channel 163 noziphathelwa yi-Newsroom Africa ndikuvuyo lwethu Yamba eRhawutini. Amawakawaka eMpumalanga abhiyozela unyaka omtsha kumsitho obanjwa minyaka le i-All White Picnic. Usodolophu kumasipala ithembisile Hani uLisitsha Dikgale uthi lo msitho osezithabiseni ukhuselekile kulutsha olufuna ukuzonwabisa ngomculo. Lena indlela abahlali nabatyeleli kweli phondo abazonwabisa ngayo rhoqo ngosuku lokuqala lonyaka omtsha. Lo mnyhadala usele uneminyaka emithathu uqhuba wamkela abantu abangaphezulu kwe-17,000 abazimase lo msitho. It's a bit of a culture because for the past 12 years people know that on the 1st of January they come to Sithabiseni, they come start the new year wearing white, meaning it's going to be a great year with white and stuff. Abenkonzo zikaxakeka baphume ngobuninzi uqinisekisa ukuba abantu bazonwabisa ngendlela ekhuselekileyo. We have brought all the stakeholders on board, your disaster section, your SAPS, your POP, your traffic law enforcement, your EMS, all the stakeholders which form part of the security cluster were brought on board. Amashishini asakhasayo asekuhlaleni afumene ithuba lokubonisa imveliso zawo. The reason why I started this brand was because I love fashion and I wanted to create something for our people in Mpumalanga so that they can be proud of the brand that comes from Mpumalanga, you understand, so that we can compete against all these international brands. Abantu abatsha bathi banethemba lokuba unyaka ka-2026 uzakuza nempumelelo. Job opportunities, money. I want to buy my first car this year. First, I want to build a house for my mother and renovate the house and buy my dream car this year. Like, we want money. Yes, 2026, all we want is money. Lo msitho wa minyaka le uyabuya kwakhona ngonyaka ozayo. Abafana baza kuqubisana neCameroon ngecawe kumdlalo wamaqela ali-16 kwitumente ye-AFCON. Ukanti umqeqeshi weliqela Hugo Broos wake waqeqesha iliqela ngaphambili phakathi konyaka ka-2016 no-2017. uBroos wakhokela iliqela laseCameroon kwimpumelelo yalo yesihlanu yendebe ye-AFCON kwiminyaka eli-9 eyadlulayo eGabon. Make sijonge imozulu.
Mathonga mnandi.